Hello Mising réngam, appíng Mising réngam kumpasugélam silo ngo nolukkolopé finally ngoluk Misinglok airupé gan mojok ngolamné Dipanjali Pangging baiké amilo gíkodé okolon aru bík husband amindém okkomtan síro ngo nolum aiyopé lubigolo gíadungkum. So deri omapé video sém start laboi. Odokké Mising réngam nolu tu appíngé kinpílai dupé ngoluk Dipanjali Pangging bai bí amilo gíkabong émna. Odokké ngolu appíngé mélik bila je bík amil gítíloi kangkanopé bík milbo lédulo éra lédulo kangkanopé mépola sakpola kangkanopé dula dopé émna appíngé asin asongko saglík bitéka. Odokké Mising réngam ngoluk Dipanjali Pangging baiké husband dok aminém émtak Hemo Mili, odokké bík gíko dolu dok aminém émtak Silapathar Okajan. Odokké Mising réngam nolu tu kintoi bopé Dipanjali Pangging baiké husband dok aminém okkomtan, odokké bík amilo gíkodé okolon nolu tu aiyopé kintoi bopé. So video sém deri gémabong, síroké video dém sidogolok mapé mamérubong. So video sém kala kapé katon, video sém kala aipé kato mílo like, comment, share and subscribe panam mitpan siyok. Odokké kéra dok duné bell icon click panam mitpan siyok. Mising réngam uroi, Mising réngam turyariye.